Witam Was pięknie, moi drodzy. To ja, Niklaus. Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Wracamy do vlogerskiej mojej serii takiej. No, może to zabrzmiało jakoś tak maksokolonkowo, tak mi się wydaje. Nie wiem, no mniejsza o to. W każdym razie, moi drodzy, wracamy do vlogów. Przyszedł mi już, to już nie jest jakiś świeży pomysł, przyszedł mi taki pomysł do głowy już jakiś czas temu, tylko jakoś nie miałem możliwości tego vloga nagrać. Teraz taką możliwość znowu mam, także słuchajcie, wpadł mi taki pomysł vloga, mianowicie o karach. Ale o co mi chodzi? I nie chodzi mi tu o karę w sensie po śląsku, bo po śląsku kara to po polsku znaczy taczka. To nie o to mi chodzi kompletnie. Chodzi mi o kary w sensie, wiecie o co, no jakieś zabronienie czegoś i tak dalej, jakieś bycie ukaranym. Mianowicie chodzi mi tu o takie kary, jak się dostawało za dziecka, czy jak to się po śląsku mówi za bajtla. I i to jest takie właśnie, czy wy takie kary dostawaliście? Ja raczej nie, ale pełno moich kolegów takie kary dostawało. Na przykład, wiecie, coś tam, za co te kary się dostawało? No za różne rzeczy. Jak człowiek był jeszcze małym bajtlem, to na przykład były te kary, nie wiem, za przejście przez ulicę i pójście gdzieś tam na inny plac, nie, na inne podwórko, czy za oddalenie się od domu, nie przyjście na obiad, gdzieś tam na przykład pójście do kolegi bez w ogóle poinformowania rodziców o tym, czy nie wiem, no powiedzmy gdzieś się ktoś wywalił, zdarł sobie nogę, czy tam podarł jakieś ubranie, nie wiem, już nie mówię o takich sytuacjach typu, że komuś okno na przykład wybiliśmy piłką, czy coś takiego. I za to były właśnie kary. I te kary były bardzo różne. Między innymi takie moi koledzy dostawali kary, na przykład masz karę na komputer, nie? No i wtedy nie można było grać na komputerze. No to była, jak się możecie domyśleć, jedna z cięższych kar generalnie. Potem była taka kara, nie możesz wyjść na plac, nie? Nie można było wychodzić na plac, spotykać się z kolegami, grać w piłkę i tak dalej. To też było straszne. Albo na przykład kara na jakieś dobre jedzenie, w sensie, no nie, że nie dawali jeść rodzice, tylko na przykład była kara na powiedzmy jakieś lody, jakieś chipsy, jakiegoś McDonalda, KFC, jakieś tam maczugi, pałeczki i takie dalej rzeczy. Kara na przykład na jakieś kieszonkowe, że na przykład nie dostawało się tego tam jakiegoś drobnego zaszczyku gotówki na te drobne przyjemności właśnie, typu jakieś jedzenie, czy jakieś gazetki o grach, czy jakieś gry, czy tego typu rzeczy. Potem były jeszcze na przykład takie kary typu kara, że nie można było zapraszać kolegów do siebie. Nie, ja się na przykład spotykam z kolegą, nie, i kolega idzie z tatem swoim i ja się pytam, czy będę tam mógł przyjść, nie, pogramy sobie, coś tam się pobawimy. A jego tata mówi, nie, nie możesz, bo on ma karę. Ma tydzień kary i nie może kolegów zapraszać, nie? I ta kara też przeważnie tak działała, że nie można było chodzić do kolegów, odwiedzać ich. Także no, czy kara na telewizję na przykład, na oglądanie bajek i tego typu rzeczy. Czy na przykład jak były mniejsze dzieci, to chowanie jakichś zabawek ulubionych do szafy i odebranie możliwości bawienia się nimi. Było dużo tych kar. Ja takich kar, niech pomyślę. Ja takich kar nie dostawałem. A przynajmniej sobie nie przypominam. Ja tylko pamiętam kary, no kara jak kara, ale pamiętam, że raz za gnoja dostałem wdupione od babci swojej, nieboszczki już. Przełożyła mnie przez kolano, chyba że po ciemoku tam jeszcze po placu żeśmy latali i wróciłem późno do domu i przełożyła mnie przez kolano. Ciul, ciul, ciul. Seria szybkich na żyć. Ja wiadomo, wryk. No. I tak to było, ale to się często się to nie zdarzało. A jakieś jako takich kart tam na coś, że o, tu nie możesz telewizji oglądać, coś, to mi się raczej nie zdarzało mi się takich kart dostawać. I tu jest moje pytanie do was, moi drodzy. Czy wy dostawaliście takie kary na komputer, czy na plac, czy na jedzenie, czy na jakieś odebranie kieszonkowego? Jeżeli mieliście kieszonkowe, no. Ja nie miałem. Życie to nie jest kurwa amerykański film. No. Czy wy takie kary dostawaliście, moi drodzy? Napiszcie mi, bardzo was proszę, pod spodem na dole pod filmem w komentarzach, jakie wy dostawaliście kary, albo jakie wasi koledzy dostawali kary, albo może jakie wy dajecie kary swoim dzieciom, jeżeli macie własne dzieci już. No, tego jestem bardzo ciekawy. I to by było na tyle.
w tym materiale. Dziękuję Wam pięknie, moi drodzy, za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się krótkie takie Niklausowe fanzolenie podobało. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście proszę zostawcie pod filmem łapkę do góry. Zajrzyjcie też, zachęcam Was, moi drodzy, do opisu. Zapraszam Was do polubienia fanpage'a mojego na Facebooku. Tam już 9200 przeszło. Już tam jest na tym fanpage'u, a naprawdę opłaca się go followować, bo ja tam m.in. wrzucam info, że są filmy na YouTubie, o streamach, o jakichś akcjach, jakieś śmieszne zdjęcia. Także warto tamten fanpage obserwować. Mamy też Twittera, jak ktoś woli. Zapraszam też gorąco na Hitboxa, gdzie codziennie praktycznie są jakieś streamy na żywo, także gorąco Was do tego zapraszam. Moi drodzy, a ja będę leciał i no, uważajcie, żebyście nie dostali kary,